Na mwangalizi watukufu wa MBB, hama namna ikao rimwonesa ukana, o mdji wa leo, wa mdji wa Nyumadza Bambao, wadjimobilize usiku wa leo inu, ha utia urahafu, harumwa o mdji wa Nyumadza, hama namna ikao rika udjihundra, harumwa mraya wa mradju, wa ho mradju kamili. Leo wakati nda unu wo, ngaridjihundrao hunu Mlombwani, ili rimwoneseni namna ikao nde hawa ya urahafu idjihundrao hunu Nyumadza Ville. O wakati nda unu wo ngarionao ukana mwananyasi Darkawi, ne le jeshi lahahe, lende na urenga furswa ya handza watie urahafu harumwa o mdji wahatru, ili o mdji unawirishiwa uke urahafu. Ikao wakati nda unu wo ngaridjihundrao o mswalidji wa djumwa, o pvahanu ikao ndo ho aswili yahe she itsinde shahatru, wakati nda unu wo ngwende na utia urahafu harumwa o mraya unu. Karibu ne foyer ya Delco, ne kilabu, ikao ngaridjina na mwonesani, ikilabu, apvo handzo rimwoneseni ukana, déjà wanadamu wahisa, waridungu ana kwa ana, osoni mwa ze ndrongoo zontsi pia. Kabla sha risuka ngarivitse, mna flash ili mridunge namna ikao nde ze ndrongoo zidjuhao, hunu Nyumadza Ville, husiana usiku wa leo inu, journée propre yaho mdji wa Nyumadza Bambao. Ikao wanama ikao nganyi horeji na mrenge ze antenne, isha risuka ngarimwoneseni namna ikao nde hawa idjuhao Nyumadza Ville, kaye hawa ngiyo harumwa hawa ya urahafu usiku wa leo inu. Beishe madjangu wakati uririhiza, sha ngarudjo redjei wakati wasaya tsena, inshallah.